zoo os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yog Maiv Xeem Vaj, kuv yog ib tug niam tsev los ua hauj lwm nyob rau hauv lub tsev tshuaj ntsuab muaj tus tshuaj Venus los yog hais tias pab rau poj niam thiab txiv neej kom tias zoo mob zoo nkeeg rau chaw mos thiab los mus rau hais tias pab rau cov me niam tsev thiab txiv tsev txhua leej txhua tus cov hais tias sib yuav ntev xyoo es muaj tsis tau tub ki na yom. Muaj tsis tau tub ki tej no no los kom hais tias zoo mob zoo nkeeg thiab pab kom tau muaj tau tub ki na. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los coj peb mus paub txog kuv tus me niam tsev uas nws kuj muaj qhov teeb meem xws li tias sib yuav ntev ntev xyoo muaj tsis tau me nyuam na yom. Nkawd ob tug txij nkawm ces kuj yuav tau ntau xyoo lawm thiab tiam sis muaj tsis tau me nyuam. Es hnub no kuv cov me kuab tshuaj kuj los mus pab rau nkawd zoo mob zoo nkeeg thiab nkawd muaj tau tub ki lawm thiab na. Ces kuv los coj peb mus paub hais tias nkawd yog leej twg thiab na yom. Yog hais tias nej yog cov nyob ze no los tej zaum nej kuj paub tias nkawd yog leej twg thiab. Tej zaum tias nej paub lawm tias nkawd sib yuav tau ntev xyoo npaum li cas nkawd muaj tsis tau me nyuam thiab na yom. Ces raws li tias kuv tus niam tsev thiab los yog tias kuv khub txij nkawm no no ces nkawd kuj tias muaj qhov teeb meem xws li tus niam coj khaub ncaws nws tsis tshua zoo nkauj na. Coj khaub ncaws muaj ntsis mob mob plab thiab muaj ntsis dub dub phem phem nws tsis tshua tshiab pes tsawg. Tiam sis mas kuv ntseeg lawm tias qhov tias teeb meem uas nws ua rau nkawd muaj tsis tau twb khov kho tus niam ua neeb ua yaig rau tus niam kawg nkaus lawm los kuj muaj tsis tau thiab. Ces vim yog hais tias nkawd muaj mob rau nkawd lub nrog cev lawm thiab tsis yog tias tim tus niam xwb, nws kuj yog tim los ntawm tus txiv thiab yom. Nkawd tus uas txij nkawm los yog tias tus txiv no ces kuj muaj qhov teeb meem xws li tias vim yuav seeb li los yog hais tias muaj ntsis mob duav, muaj ntsis tsaug ceg na, mus kev nce toj yeej mus tsis tshua tau thiab tso tso zis nyob rau yav hmo ntuj na yom. Yog li ntawd kho kho tus niam kawg nkaus li los ua neeb ua yaig thiab nws nrhiav tshuaj tej los kuj pab tsis tau thiab es kuv thiaj li nrog nkawd tham, kuv thiaj li paub nkawd qhov teeb meem na yom. Thiaj li paub tias o yog li no mas yog tsis kho tus txiv thiab mas nws yuav muaj tsis tau na. Kuv thiaj li xa na, xa kuv cov tshuaj tau li ntawm tias siv me me tshaj plaws xwb yom, xa ib qho me me mus sim xwb na. Ces kuv xa tau li ntawm tias peb tais mus rau tus niam na, ho xa tau li ntawm tias ib tais ntsaum rau tus niam siv, ho peb tais noj mus rau tus niam thiab. Tsis tag li ntawd los kuv xa tias ib tais tshuaj txiv neej muaj zog los yog tias pab rau tus txiv ntawd kom nws cov roj ntsha, nws cov kab me nyuam muaj zog, kom nws tej chaw mos muaj zog es ua rau tias nws thiaj li yuav uas tsis muaj qhov teeb meem vim yuav seeb li thiab no ces thiaj li muaj tau tub ki thiab na yom. Yog li ntawd kuv xa li no mus rau nkawd siv ces siv me me xwb twb tsis tau tag tshuaj ces kuj ua rau tias nkawd kuj muaj tau tub ki raws li lub siab xav lawm thiab yog qhov tias zoo siab tshaj plaws li. Ces kuv los coj peb mus paub ua ke tias nkawd yog leej twg thiab na yom. Ces tej zaum tias nyob rau qhov video ntawm no kuv kuj yuav tso uas no ib qho uas yog thaum tias nkawd nyuam qhuav pib siv kuv tus tshuaj xwb es tsis tau muaj thiab los mus rau hais tias tso rau cov tias thaum uas nkawd muaj lawm na yom. Tam sim no ces tus me ab twb muaj li ntawm tias peb lub hlis plaub lub hlis lawm thiab. Kuj yog qhov tias zoo siab thiab nrog nkawd zoo siab tshaj plaws thiab. Tsis tag li ntawd los ntawm kuv tus kheej kuj yog qhov kev zoo siab uas kuv kuj yog ib tug ntxhais Hmoob uas tias los mus cawm mob cawm ntsaj los yog tias los mus kho mob rau peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus, tsis hais tias cov xav kom zoo mob los yog tias cov xav kom muaj tau tub ki los kuj los mus pab tau ib tug ib tug ua ntu zus los mus thiab. Ces kuj yog qhov tias zoo siab kawg nkaus li thiab ne yom. Yog li ntawd peb los mus sib cog mloog ua ke, peb los mus saib tias nws teb li cas tuaj rau kuv na. Kuv sau tias koj siv tshuaj tag zoo li cas los em, koj tus mob puas kheev me ntsis os no na, ces nws teb no tuaj na. Txiv, kuv siv nws twb zoo lawm thiab, twb yog kuv es mus mus cog qhiav es kuv tsis khoom los kov xov tooj es kuv tsis pom koj sau li os. Kuv twb siv zoo os, kuv ua tsaug twb muaj koj cov tshuaj pab kuv thiaj li zoo os. Ntawm no ces nws yog kab lus na, nws kab lus nws kaw tuaj na yom, thiab nws tseem sab qhov ntawm hauv qab tuaj thiab tias kuv siv zoo lawm os, kuv tus thaub siv los pab tau nws zoo lawm thiab os. Ua koj tsaug ntau ntau txiv, twb yog tsis tau khoom los teb koj li os na. Qhov ntawm no mas nws yog nws sau ntawv tuaj ntxiv thiab no yom. Zoo tiag tiag li na. Os, li ntawd los em, zoo heev li os. Yog ntawd na, es no koj ces koj siv ib nyuag ntau lub me ntsis yom, yog ob lub los yog peb lub ntawd, ces kuj pab laib rau koj zoo thiab yog ib qho zoo heev os. Ho koj tus thaub es siv me li ntawd xwb, txawm siv pab tau zoo ntag, nrog koj zoo siab heev li os em. Es zoo lawm ces nyaj neb muaj tau me ab lawm os? Zoo lawm, wb siv twb zoo es twb muaj, siv koj cov tshuaj tas ces wb ho twb muaj, muaj peb hlis ntau no. Es ua koj tsaug tiag os txiv, twb muaj koj es qhia qhia, nim no wb thiaj li yuav los siv na ho zoo tiag tiag, zoo siab tiag tiag, ua koj tsaug os. Wow, coj mloog neb os Eb, nrog neb zoo siab heev li os. Xav tsis txog tias siv me li ntawd xwb yuav pab tau neb li os. Neb twb ua sib yuav tau xyoo puas thiab na yom, muaj tsis tau thiab no. Xav tias no neb qhov mob mas yog li ntawd xwb mas kuv ntseeg siab lawm tias yog neb siv tus tshuaj no mas yuav tsum zoo xwb xwb li na yom. Thiaj qhia qhia li ntawd rau koj hais tias yog uas koj coj khaub ncaws tsis tshua zoo nkauj li ntawd thiab tseem ceeb ces koj tus thaub mas nws muaj qhov tias yuav seem li na, es nws muaj qhov muaj mob li ntawd no mas kuv ntseeg lawm tias neb los siv tus tshuaj no ces yuav tsum pab tau neb zoo xwb li na, rau qhov tias no kuv yeej ntseeg siab rau tus tshuaj no heev li os. Kuv yeej pab lawv coob coob tus, yog tias tsis muaj mob dab tsi ces tsis paub kho yom, tab sis yog tias muaj mob xwb no ces no yeej pab lawv coob coob tus muaj tau lawm mas kuv ntseeg lawm hais tias yog neb los siv mas yeej yuav tsum pab tau rau neb muaj tau xwb xwb li no yom. Txawm tias siv es me pab tsis laib los siv ntau tuaj lawm ces yeej yuav tsum pab tau xwb na, tab sis mas neb siv me me es xav tias los siv sim xwb no tab sis twb ho pab laib zoo kawg nkaus li ces yog qhov zoo heev li os Eb, es coj mloog rau neb os. Eb, zoo siab tiag tiag li os, kuv nrog neb zoo siab heev li os. Thaum hnov tias neb coj mus siv zoo es pab tau rau neb muaj tau me ab lawm no mas kuv mas tseem zoo siab tshaj thaum es no neb txiav txim tias neb los kho tus tshuaj no es kuv tau muag tshuaj rau neb no na. Tsam no mas kuv tseem zoo siab tshaj thaum ntawd thiab Eb, nrog neb zoo siab heev li os. Twb tsis yog kuv muag ntag, kuv zoo siab heev li os tias no kuj tias pab tau rau neb zoo es neb muaj tau me nyuam lawm thiab no ces kuj heev fub tiag tiag li os Eb. Yog kawg zoo siab tiag tiag thiab ces yus xav tias yog yam siv zoo es txawm kim npaum cas los yus siv laib zoo rau yus ces zoo heev li os. Wb twb ho muaj koj cov tshuaj ntawd zoo zoo thiab, twb tsis tau siv poob nyiaj ntau npaum cas ho twb muaj thiab os. Es kuv ua koj tsaug twb yog muaj koj qhia tus tshuaj no es wb thiaj li muaj txog qhov kev zoo siab no. Zoo kuv hais, sib yuav ntev ntev mam li muaj ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi es puas tau li qhov es yus muaj no yus zoo siab li os. Es ua koj tsaug ntau ntau nawb. Koj tus tshuaj no ces yog hais tias yus muaj mob ntawd siv ces nws yeej zoo tiag tiag os. Yog tsis yog muaj tus mob ntawd ces thiaj li tsis paub xwb os. Yog hais tias yog tus mob no heev ces siv laib nws zoo tiag tiag li os. Thov kom koj tsuas muaj kom laib zoo tshaj no mus lawm tod xwb os, thiab pab kom laib peb cov niam tsev no kom ntau coob ntau tus tshaj no. Zoo siab tiag tiag thiab os, tsis muaj ib yam dab tsi puas tau li thiab os. Twb yog muaj koj es koj qhia es kuv thiaj yuav los wb siv ho zoo li raws siab xav thiab. Ua koj tsaug tiag tiag os ces tsis muaj ib yam dab tsi puas tau qhov kev zoo siab no li os. Zoo lawv hais ib pob nyiaj los ntshe yus twb tsis zoo siab cuag li yus tau ib tug me nyuam. Ua, zoo tiag tiag li cov me hlub, ces yuav heev phub tag npaum no. Peb los ua lag luam no yom, ces có thể tias nej zoo cas na, tab sis mas nyob ntawm kuv mas kuv xav los mus pab txhua leej txhua tus kom zoo mob li no mas thaum hnov tias lawv siv pab tau rau lawv zoo mob lawm mas kuv mas zoo siab tiag tiag li cov me hlub. Es nej sawv daws ho nrog kuv coj mus qhia qhia rau txhua leej txhua tus cov tias tseem muaj muaj mob xav xav tau kev pab no los peb yuav mus pab rau sawv daws kom tias sawv daws zoo ib yam nkaus li kuv cov me niam tsev uas twb tau los nrog kuv siv tshuaj ua ke lawm na. Ua li os txiv, zoo siab tiag tiag, ua koj tsaug thiab os. Leej twg tsis ntseeg los nyob ntawm wb ob niam txiv ces wb yeej ntseeg hais tias siv pab tau zoo thiab. Kuv tus thaub es nws tab tom siv tas ib lub, ho kuv siv tas nim no cov tshuaj ntsaws twb tsis tau tag os, cov tshuaj noj es kuv thiaj noj tag cov ntsaws ces kuv tseem tshuav ob lub os. Nim no nws zoo ces kuv cia li tsis siv lawm, tseem tshuav ob lub es ua tsaug tiag. Nyob ntawm luag tej tsis ntseeg los nyob ntawm kuv ntseeg os thiab. Kuv zoo siab tiag hais tias twb yog muaj tus tshuaj no pab es thiaj li muaj hnub no thiab os. Twb yog es dhau kuv siv dhau los mus ntawd ces peb sab tim no es pheej ib yam cog cog qhiav thiab mus luaj teb qhiav tas ces ho los noj peb caug ntawd thiab. Nim no ho los dhau peb caug ntawd ces cog cog qhiav, nyuam qhuav cog qhiav tas hnub hmo ntawd kuv mam li los thiaj li muaj mam es thiaj li pom thiab os. Nim no twb tsis tau khoom teb koj li os. Ua li os, zoo kuv hais kuv sim zoo ces kuv yeej zoo siab heev li os. Yog kuv ho paub es kuv ho mam tham qhia, yog leej twg muaj tus mob ho thooj li kuv los kuv ho qhia rau es nim no kom lawv siv thiab kom pab lawv kom zoo li kuv siv thiab os. Kuv yog siv zoo li kuv siv ces tsis tas siv ntau los nws kuj zoo pom zoo thiab os, thiab tsis tas siv ntau ntau los cas zoo li koj ntsaws ib ob lub kiag ntawd xwb ces zoo li nws yeej zoo lawm ntau, yus lub cev yeej txawv lawm ntau ces kuv siv twb tsis tas ces twb muaj lawm thiab os. Es ua koj tsaug txiv, zoo siab tshaj plaws twb yog los paub koj, twb yog pom koj rau hauv thiaj li txiav txim siab hais tias cia los noog koj es nim no seb puas siv pab tau zoo no los ho zoo raws li siab xav ces zoo siab tiag tiag li os. Nyob ntawm luag tej xyeej thiab luag tej tib tus nqi hais tias tsis zoo los kav liam os, ho nyob ntawm kuv ces kuv twb siv pom zoo lawm ces nim no kim thiab tsis kim los tsuas yog zoo xwb ces kuv yeej tsis tib tus nqi os. Yog kuv ntxov paub hais tias siv zoo no ntshe kuv twb pom ntev ntev ntshe kuv twb siv twb zoo lawm thiab os, tiam sis twb ho txom txom nyem es tib tus nqi na, ho pom pom koj es nim no tso ces thaum kawg thiaj li noog na, yuav los sim na tseem zoo raws nkaus li qhov yus xav tau thiab, zoo siab tiag tiag li thiab os. Tau kawg txiv, tso los tsis ua li cas, zoo kuv hais, nim no koj tso los haj yam zoo es tso rau es leej twg ho tsis tau muaj los ho yuav mus siv kom muaj es pab es kom tau es nim no thiaj li os sib yuav ntev ntev ces leej twg tsis tau raug tsis paub, ho leej twg raug lawm thiaj li paub hais tias yus tsis muaj me nyuam es lwj siab npaum cas thiab thaum yus muaj kiag es zoo siab npaum li cas os. Tso los tau kawg, koj tso rau los tsis ua li cas li os. Tsuas thov kom cov nim no ho zoo li wb los ho yuav mus siv kom nws tsuas zoo pab tau li wb xwb os.